السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام والأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين والشهداء والصالحين والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، يعلي درجاتهم في الجنة والجميع. وإلى سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى زين العابدين بن أبي بكر، وإلى مشايخنا، مشايخ مشايخنا ومعلمينا ومؤلفي كتبنا، وإلى أصولهم وأصول أصولهم وفروعهم وفروع فروعهم وأزواجهم وذرياتهم وآل بيتهم رحمة الله والرضوان. وخصوصا إلى سيدي الشيخ أحمد نووي بن عمر البنتني، نفعنا الله بهم وبعلومهم وأمدنا بمددهم وأفاض علينا من بركاتهم في الدارين، آمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفضل قبول تمام المأمول، رضا الله وشفاعة الرسول، ولقضاء حاجتنا ولدفع البلاء مع السلامة والعافية في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Jamaah pangajian Masjid Jami' Sunan Cendana, ngèrèng kita lanjutkan pamaosan Kitab Sulam Munajat. Samangkèn dâpa' neng halaman 129. Bab wudu. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه وأمدنا بمدده وأفاض علينا من بركاته في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال: الرابع مسح أقل شيء من بشرة الرأس أو من شعره إذا لم يخرج الممسوح منه بالمد عن حد الرأس. Nèka sè nomer 4, mangkèn jhâ' langsung nomer 4. Nomer 1, fardhu otabâ rokon wudu sè nomer 1 panèka niyat. Niyat nèka abhâreng sareng fardhu sè nomer 2, èngghi ka'dinto messoèn mowa. Pas sè nomer 3, èngghi ka'dinto meccoèn duwâ' tanang sampè' dâpa' dâ' cèngkol duwâ'. Dhâddhi, rokon wudu sè partama èngghi ka'dinto niyat. Kabhârengan sareng niyat nèka, rokon sè nomer 2 molèn berjalan, èngghi ka'dinto meccoèn mowa. Kemudian, salastarè meccoèn mowa, maka rokon sè nomer 3 èngghi ka'dinto meccoèn duwâ' tanang sampè' dâ' cèngkol duwâ'. Nah, mangkèn sè nomer 4. Ar-rabi'u, adapun yang nomor empat, mashu aqalli syai'in min basyaratir ra'si, adalah mengusap aqalli syai'in, paling sedikitnya sesuatu, min basyaratir ra'si, dari kulit kepala. Dhâddhi, sè nomer empa' èngghi ka'dinto ngosap sabâgiyân dhâri kolè'eng sèra. Walau masturatan bisya'ri, sekalipun masturatan tertutup, ponapa ghellâ' kulit kepala, bisya'ri kalabân obu'. Au kharajat, otabâ kalowar apa basyarah bil maddi marghâna lanjhâng an haddihi dhâri bâtessa sèra. Dhâddhi, sè wajib nèka mèccoèn sebagian kecil dari kulit kepala. Cèthak, bânnè obu'. Nah, coma cèthak nèka, walau masturatan, sekalipun ètopoèn bisya'ri kalabân obu'. Sekalipun akhèrra lo' nyeddhing ka obu', akhèr lo' nyeddhing dâ' cèthak, akhèrra lo' ponapa? Cokop obu'. Nah, cuma tidak semua obu' ollè èosap. Au kharajat, otabâ cèthakka kalowar, bânnè kolèng, bânnè cèthak kalowar. Mencul taghudhu rajâ, sampè' cèthak nèka kalowar arèya, mencul. Lah nèka kèngèng, nèka sè èosap. Cul-mencul sè jhâu nèka kèngèng. Bil maddi kelawan keluar an haddihi, jauh dari area kepala. Au min sya'rihi, atau dari rambut, idza lam yakhrujil mamsuhu minhu bil maddi an haddir ra'si. Au min sya'rihi, atau dari rambutnya kepala. Idza lam yakhrujil mamsuhu minhu, apabila rambut yang diusap lam yakhruj, tidak keluar an haddir ra'si, dari area kepala. Ini biasana orèng, mon orèng lakè' biasana lo' normal obu' lanjhâng. Orèng binè' ini yang biasa. Lah, lamon orèng binè' ngosap mowa, ngosap sebagian dari sèra, obu' sè bâdâ neng cèthak adalah termasuk bagian dari kepala. Cuma yang masih ada di area kepala. Lamon obu' la keluar sampai terurai di luar kepala, maka ini tidak bisa diusap karena sudah bukan termasuk, karena lo' termasuk kepala. Misalnya obu'na orèng binè' sampè' dâ' bâuna, pas èusap neng bâuna, ini lo' sah, karena itu sudah bukan masuk kepala. Rambut yang sè bisa èosap nèka obu' sè bâdâ neng area kepala. Sekalipun kepalana mangkèn lo' bâcca, ini kèngèng. Keluar ghellâ' min jihati nuzulihi, dari arah turunnya kepala. Nah, mungkin ini nama-nama. Fasya'ratun nasiyatu jihatu nuzulihi wajha. Kemudian bâdâ nyamana obu'. Nah, bâgi jhâman ghulâ lambâ' poni nyamana, obu' poniyân. Nah, saompamana ponina pas sampè' mangkèn rèng model obu' nèka lo' padâ bi' jhâman ghulâ. Nèka kadhâng obu è adâ' nèka sampè' lanjhâng keluar. Lah, lamon keluar dari area kepala nèka, maka obu nèka tidak sah sebagai syarat sahnya sebagai rukun dari ngosap kepala. Ini lo' sah. Kodhu bâdâ neng area kepala. Wa sya'rul qarnain jihatu nuzulihil mangkaban. Jihatu nuzulihi mangkibaini. Atau obu kepang. Ini kèng nyaman istilah ya. Lambâ' nèka osom obu yanggi ca' Madhurâna. Bahasa Indonesianya bâdâ kepang satu, bâdâ kepang dua. Ini rèng binè' biyasana. Mon rèng lakè' lo' biyasa apang-kepang, ibarat. Nah, rambut kepang dua. Ka'dimma rambut kepang dua nèka? Jihatu nuzulihil mangkibain. Area turunnya rambut yang sejajar dengan bahu. Nèka rambut kepang. Ini banyak ini rambut, anu, rambut turun belakang, nyamana kodal. Pokok intinya, ini kan nama-nama ini lo' patè penting aslinya. Atau rambut, nah, ini kan, rambut kodal, rambut belakang. Muakhirir ra'si, di belakang kepala, jihatu nuzulihil qufa. Searah tengku', dâng budi. Nah, enga' lambâ' ghi' jhâman ghulâ kan bâdâ lambâ' obu' lupus lambâ'. Nèka bâdâ ato' bunto' budi. Ghi' jhâman ghulâ ghi' la sakolana. Nah, obu' sè keluar nèka, ini sudah di luar area kepala. Jadi, sudah tidak termasuk cèthak. Nah, kepala. Ghulâ kan segghut ngoca' kepala apa bahasa Indonesia nèka, sè ngoca' cèthak nèka kasar ghâllu. Cèthak, ini nggak cèthak demen ini, gitu, pas kepala. Jadi, lamon napa? Ya, mungkin kèng kaloppaèn, ghulâ pernah nèngalè kèng neng kènto nèka. Obu' lanjhâng, lakè', bhâghing sè bâjjhu nèka neng sini. Lah, ini sudah bânnè cèthak ponan nèka. Sè koca' obu' termasuk cèthak nèka sè cekka' neng cèthak nèka. Bânnè sè keluar. Bânnè area luar. Mon keluar telanjung dari ini bânnè ponan. Walau kanal mamsuhu ba'da sya'ratin wahidah. Walau kana an, sanajjhân, sekalipun ada al-mamsuh, ponapa yang dibasuh, ba'da sya'ratin wahidatin, sebagian rambut satu. Rèken neng nèka, neng Sullam Munajat nèka, palèng dhiddhing nèka, obu' sèttong, lo' kabbhi, nèka kèngèng. Cuma, napa ghi? Sè saè, minimal tello'. Nah, minimal tello' obu', tello' obu', palèng ten sategghu'ân nèka la. Nah, tello' obu' nèka minimal, jhâ' sampè' èttong, ya. Mala mon madhab laèn nèka korang mon hanya tello' nèka. Cuma Imam Syafi'i nèka èngang èmot ghulâ nèka tello', minimal tello'. Tello' nèka ma' dhika sèttong nèka. Wa yutasawwaru bima law tuliya ra'suhu binahwi hina'in. Kadhi napa ghâmbhârrâ mècco obu' saparo, sèttong, lo' sampè' sèttong saparo. Bima kalabân ghâmbhârân, "Lau tuliya ra'suhu binahwi hina'in." Andai kata orang nèka, obung nèka, bânnè obung nèka, cè', kepalanya, sèrana nèka èwarnaèn kalabân hina, kalabân pacar. "Walam yabqa minhu hiwa sya'ratin wahidatin." Bân èpacerrèn kabbhi, Pas karè sèttong obu', sello' èpacarèn. Pacar nèka maksudnya pacar yang mencegah masong aèng, ghi. Fa amarra yadahu ala ra'sihil madliyyi, fanmasaha ba'du tilka sya'rah. Nah, kamma èkoso', misalla semmir la. Nah, orèng asemmir bi' thak-cèthak, kalènan. Bâdâ obu' dhiddhi lo' kasemmir. Nah, pas èosap kabbhi, sè kasemmir nèka lo' essa, marghân sè bâdâ sè lo' kennèng semmir nèka pas essa. Sekalipun satu, nah, nèka la. Sekalipun sèttong lembâr. Nah, coma sampornana sampèyan mon nèngghu, mon mangkèn rèng la bânnya' media, sosial media, ghi. Kan bâdâ carana sampè' apa? Kaulâ sepakat dengan cara sempurna. Napa? Rèken kosok ka budi, pas keluar sekalian, itu sempurna. Cuma jangan menyalahkan yang tidak seperti itu. Nabi nèka mon wudu ngosap, nèka kan èpoter nga' nèka ka budi, pas kabâli polè. Nèka tello kalè. Itu yang pernah dipraktikkan Nabi. Bukan itu satu-satunya cara. Nah, dhâddhi bânnya'. Nah, dhâddhi sering banyak baca. Nah, lamon ngèdhing dhâri orèng, cross check dengan bacaan. Dâ' nèka lho. Jhâ' padheng-padheng. Soalla kaulâ pernah èsala'aghi orèng. Nabi, Pak, nga' nèka, Pak. Dhâddhi, cobâ'ân kaulâ jhâ' a priori, napa? Ilmu ini banyak. Ya. Dhâddhi, makè tello lembâr, salembâr, banyak, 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 banyak. Cuma yang sempurna memang lakar pakabbhi, ya. Al-khamisu, sè nomer lèma', ghuslur rijlaini, ialah membasuh dua kaki, ma'al ka'baini, beserta dua mata kaki, ca' Madhurâna tolang kemèrè. Min kulli rijlin, dhâri setiap kaki. Maksodda, tolang kemèrè nèka bân soko kan duwâ'. Nah, berarti nèka dua kaki beserta dua tolang kemèrèna bân sèttong soko. Dhâddhi empa' tolang kemèrèna. Nah. Walau faqadal ka'bu u'tubira qadruhu min mu'tadil khilqah min ghalibi amtsalihi. Nah, saompamana, walau faqada, andai kata tidak ada al-ka'bu ponapa tolang kemèrè, bâdâ orèng lo' andi' tolang kemèrè. U'tubira qadruhu, maka diperhitungkan biyasana normal bâdâ ghir dimma, la iyâ ghân jiyâ. Nah. Rèken lo' osa tèngghi ghâllu, jhâ' dâ'-mandâ' ghâllu. Mim mu'tadil khilqah, dhâri orèng sè normal. Nah, lamon normal tolang kemèrèna manossa, bâdâ neng nèka ghi' ghân nèka. Mon soman orèng lo' andi' tolang kemèrè. Min ghalibi amtsalihi, dhâri normalnya semisalnya. Wakhtalafal ulama'u fima idza wujidal ka'bu. Fi ghairi mahallihi al-mu'tadi. Faqila yu'tabaru dzalik, wa qila yu'tabaru qadruhu min ghalibin nasi. Wa kadza fil mirfaq wal hasyafah. Wakhtalafa, bân berbeda pendapat, al ulama, pasèra ulama, fima, dalam kasus, idza wujida, apabila ditemukan, al ka'bu, apa tolang kemèrè nèka, fi ghairi mahallihi al mu'tadi, di luar tempat normalnya. Bâdâ orèng tolang kemèrèna nèka bâdâ neng pokang, misalnya. Nah, terus ulama nèka beda pendapat. Faqila, maka pendapat yang pertama, yu'tabaru dzalik. Maka pendapat yang pertama, Toro'aghin, lamon tolang kamerana bâr sampè' ka pokang, maka becco sampè' ka pokang. Wa qila yu'tabaru qadruhu min ghalibin nas. Wa qila bân èdhâbuwâghin polè, yu'tabaru qadruhu min ghalibin nas. Maka èbecco sesuai normalla manossa. Karena apa? Karena tolang kamèrè nèka aslina bukan bagian, tapi hanya sebagai batasan. Mon pato'aghin sampè' ka pokang, sampèyan èngghi nèka rang-rang ghi, lo' toman mangghi, kaulâ bâr tolang kamèrè neng pokang. Nèka bârâs ngoca' toro'aghin bâdâna lang kamèrèna, bârâs adhâbuwâghin toro'aghin normalla manossa. Min ghalibin nasi, dâri normalla manossa. Wa kadza, dan sapanèka jhughân, sapanèka jhughân maksodda toro'aghin bâdâna otabâ toro'aghin normana, fil mirfaq, è dâlem mirfaq. Mirfaq nèka cèngkol. Bâdâ orèng cèngkolla. Cèngkol bâdâ neng bâlâkang, misalnya. Anèng lo' normal kèya, tadâ' masalah wudu, aman cèngkol bâdâ bâlâkang. Wal hasyafah, dan hasyafah. Toro'aghin normalnya. Nah, lamon neng kètab sebelum kèsa, neng kètab taon sebelumma, napa saompamana bâdâ orèng andi' mowa duwâ'. Mon manossana kan normal èttong. Nah, bâdâ orèng andi' mowa duwâ'. Nah, padâna moso Dewa Brahma, Pak. Sacèthagghâ duna, Dewa Brahma nèka kan, nè dongèng nèka Dewa Brahma. Kan mowana nèka kan empa'. Kadhi napa mon awudu? Nah, maka ketika meccoèn mowa, neng kitab Minhajul Qaum sebelum, mon meccoèn mowa, maka keempat-empat mowa nèka kodhu beccoèn kabbhi. Karena apa? Karena mowa nèka hokomma beccoèn sakabbhina mowa. Beccoèn kabbhi. Lamon sabâgiyân cèthak, dhiddhi'. Anapa? Karena kalimatnya ini sebagian kepala. Dhâddhi satu sisi saja bisa. Lamon seluruh, lamon mowa, nèka mowa kabbhi. Dhâddhi mon empa', beccoèn empa' kabbhi. So mon bâdâ orèng pas mowana tèka duwâ', èngghi beccoèn duwâ'. Nah. Sekalipun nèka hanya ada di cerita, ya. As-sadisu, adapun yang nomor enam, tartibuhu kama dzakarna fi taqdimil wajhi wal yadain far ra'si far rijlain. Wasadisu, adapun yang nomor empat, yang nomor enam, tartibuhu panèka urutannya beccoèn nèka, kama dzakarna, sebagaimana telah kami tuturkan di depan, fi taqdimil wajhi, è dâlem kodhu makaadâ' mowa. Fal yadain, kemudian apa? Dua tangan. Far ra'si, kemudian kepala. War rijlaini, dan dua kaki. Wa yajibu ayyustaratu fi ghuslil wajhi wal yadaini war rijlaini ghuslu juz'in fauqa hududiha fi jami'i jawanibiha. Wa yustaratu, bân disyaratkan, fi ghuslil wajhi, di dalam membasuh wajah, wal yadaini, dan dua tangan, war rijlaini, dan dua kaki, ghuslu juz'in, membasuh bagian itu, fauqa hududiha, di atas batas minimal. من جميع جوانبها, dari segala sisinya. Dhâddhi, mecco nèka kodhu lebbi'in, ya, Madhurâna. Jhâ' ngeppas, tako' ta' dulat korang. La enga' mowa. Nah, mungkin bâri' tomanè terang. Mowa nèka. Nah. Ghulâ kadhâng mon terlalu detail nèka ampon lo' nyaman. Sapora ghi, ghulâ bânnè nganggep sampèyan lo' onèng, ghulâ ghi ngacarèta ghi. Napa? Mowa, sè koca' mowa nèka. Manossa nèka, kan obu' nèka enga' bâdâ jhem-tajhem neng adâ' nèka. Nah. Lha, jhem-tajhem neng adâ' nèka bâdâ, enga' bâdâ larjip. Lha, molaè dâri nèka, mangkèn dâpa' dâ' penthil kopèng nèka. Pas kemudian dâpa' dâ', apa nama? Napa nyamana nèka? Khuldi nèka. Nah. Mon samarè ètarèk, èghâmbhâr dâ' nèka. Nah. Lha nèka mowa. Dan segala bulu-bulu yang ada. Saompamana sampèyan ghâdhuwân bulu neng mowana nèka. Nèka kodhu capo' kabbhi. Buluna tebbel ngapa kodhu capo'? Karena apa? Karena lo' normal manossa ghâdhuwân bulu neng mowa. Nah, nèka kodhu capo'. Lha maksodda nèka, غسل جزء فوق حدودها, di atas normalnya, di atas batas. Dhâddhi lebbi'in maksodda. Dhâddhi kadhâng orèng mon awudu kan sampè' becca sampè' kantona. Lha nèka termasuk èlebbi'in lan. Lha seperti itu maksudnya. Jhâ' pa persis. Nah, mon persis tako' ta' dulat bâdâ sè korang. Mon èlebbi'in, sè koca' lebbi'in nèka, kèng jhâ' nya'-bânnya' lebbina. Mon nya'-bânnya' ghellun, dhâggi' nèka israf nyamana, pas dhâddhi lan harama. Mon polè pas aèng masjid. Mon aèng neng compong sampèyan, sampèyan awudu neng compong sampèyan dhâggi' abi' sajeddhing. Nèka palèng bhânter nèka makro. Karena sampèyan weng-muweng aèng. Lamon è masjid nèka ghâr haram. Wah, bânnya' ghâllu nèka. Karena apa? Karena masjid nèka ghâdhuwânna orèng bânnya'. Mon è compong sampèyan kan aèngnga sampèyan. Èpatadâ' la pakocang, wang-luwang dhibi'. Nah, cuma melanggar parèntana Pangèran, soro jhâ' berlebih-lebihan. Mon è masjid nèka pas bahaya, tèbân. Pokoknya semuanya nèka lebbin. Enga' cèngkol nèka pakat pasan dhâddhi dhâri cèngkol. Langka mèrè embuin dhiddhi'. Nah, anapa mè' nganèka? "فما لا يتم الواجب إلا به فهو واجب." Nah, ini kaidah fikih, usul fikih, nah. Bhârâng sè lo' samporna labi' nèka, maka bhârâng nèka lo' wajib. Kèng nèka mon lo' èlakonè, lo' bisa sampèyan ngalakonè. Lah nèka bhârâng nèka wajib jhughân. Dhâddhi lebbi dhiddhi' nèka termasuk wajib. Malè bâtessa kacapo'. Nah. Nah, kemudian, kadhi napa sè koca' mecco nèka? "ويجب أن يجري الماء، ويجب أن يجري الماء بطبعه على جميع أجزائها في غسله، فلا يكفي أن يمسه بالماء بلا جريان، لأنه لا يسمى غسلا." ويجب, bân wajib orèng ghellâ' nèka, أن يجري, majhâlân aèng. الماء, majhâlân aèng, بطبعه, kalabân bâtekka aèng. Nah, ini bahasana kètab ini bâtek aèng mungkin. على جميع أجزائها في غسله، فلا يكفي أن يمسها بالماء بلا جريان. Normalnya aèng nèka akan mengalir dari atas ke bâbâ. Nah. Dhâddhi kita mon saompamana awudu ghi, nah, majhâlân aèng nèka, saompamana aèng nèka bi' sampèyan èpennèng dhâri attas nèka, awudu, pennèng. Aèng nèka otomatis kan ajhâlân. Jhâlân nèka lo' kodhu semprot. Maksodda nèka, bânnya'na aèng nèka Kodhu sakèrana aèng nèka mon èpennèng ajhâlân dhibi'. Bânnè kodhu, mon kan kaèdana nèka, sè koca' majhâlân aèng nèka, wudu nèka, kodhu sampè' bâdâ ghâgghâr, so menneng-enneng nèka sampèyan nèka nètès. Nètès nèka sebagian ulama palèng bhunten, palèng kènè' la. Enga' fikih samangkènan nè. Enga' Profesor Wahbah Zuhaili nèka, sè koca' jiriyan nèka, ghuslan lahu qatirani. Sabisa aèng nèka acapcap duwâ', acapcap du kalè. Nèka lè koca' ajhâlân. Mon acapcap ghi' nèng èttong dhiddhi' ghâllu. Nèka lo' nyama ajhâlân. Nèka ayyajriyal ma'u bitab'ihi. Normalnya aèng, aèng nèka tab'un, sè koca' tab'un nèka. Aèng nèka mon èpennèng, èpennèng sampèyan awudu, èpennèng aèng nèka. Nèka ajhâlân dhibi'. Ghâgghâr sampèyan du tètès, du tètès. Nah. Bânnè pas, nangghing bârâ' nèka sè ghâgghâr, berarti ghi' lo' ajhâlân nèka nyamana. Korang aèngnga. Soalnya pernah bâdâ neng praktek nèka, neng anu nèka, neng Trans 7 napa Trans TV. Nèka lebbi prot-semprot, guys, ya. Nah. Nèka mon bânnya' ghi' ajhâlân memang aèng, oke. Lamon lo' ajhâlân dhiddhi' ghâllu, nèka lo' maso'. Karena lo' maso' dâ' nyama ghuslun. Apa? Lo' anyama nyeram, ghuslun nèka membasuh. Nyama ngosap, ngosap nèka laèn. Ngosap nèka lo' adrèsdhèsan, lo' napa nyamana? Lo' nètès. Mon ghuslun nèka kodhu nètès. Mon lo' nètès, lo' nyama ghuslun. Mon lo' ghuslun, berarti lo' sah. Nah, nèka lah, lamon mengusap, èngghi nyamana mengusap, pokokna la bhâreng tanang. Misalnya sampèyan awudu, karè mowa nètto', karè ngosap mowa, ta' kèngèng bâdâ nèng, sè pentèng bâcca, marè. Nah. Lo' parlo nètès. Nah, mon awudu, mon ghuslun, kodhu ghuslun, ghuslun nè. Napa, kan kadhâng tolèsan Arab nèka tolèssa padâ, ghoin, sin, lam. Bâdâ ghuslun, bâdâ ghoslun, bâdâ ghosalun. Nèka artèna laèn. Nah. Amalè anu, jhâ' sampè' dâ' nèka. Wa yubtiluhu. Wa yubtiluhu, bân abâtellaghi al-wudu'a dâ' wudu. Nah, nèka bâtel wudu bâ'na. Kullu ma kharaja yaqinan minal qubul wad dubur. Bâtel wudu nèka sesuatu yang keluar dari qubul, lubang depan, lubang belakang, yaqinan, secara yakin. Ila mahallin, dâ' kennengngan, yajibu ghusluhu fil istinja. Ainan wa rihan. Kalowar nèka dâ' kenneng, sè koca' kalowar nèka sampè' dâ' kennengngan sawâjib èkèlaèn. Mongkèng kalowar cè' dhiddhing sara, lo' sampè' kalowar dâ' kennengngan, dâ' kennengngan sè wâjib èbâccoèn. Nah, nèka neng budi mangkèn bâdâ nèka. Nèka lo' wâjib, lo' bâtal. Ainan, baik aropa ainun, ainun nèka benda apa? Benda padat, benda cair, wa rihan, dan benda angin, gas. Nah, kalowar nèka bâto, bâcca, bârâng bâdâ angèn nèka pagghun. Walau kana khurujur rihi min qubuli tahiran. Sanajjân kalowar angèn nèka soccè, au najasan, apa polè najis. Jaffan, ghâring, au rutaban, otabâ bâcca. Nèka mu'tadan, baik bârâng sè kalowar nèka mu'tadan normal, kabâlin akadhi kemmè, au nadiran, otabâ bârâng sè lo' biyasa, kadamin, akadhi kalowar dârâ. Infasala au la. Baik apèsa illa otabâ lo' apèsa. Apèsa nèka maksoddhâ, jhâreng pas contona dârâ ghi. Terros bânnè pas kalowar, ta' bârâ dârâ kenthel pas kalowar, blek sakalèyan, kan apèsa bi' sè dâlem. Illal maniyal mutawaddi', kecuali kalowar mani. Nèka wudhu lo' bhâtal. Kèng wajib mandi, cocok saran kèya nèka. Kadhâng kaulâ èpamaso' nèka, bisa èpamaso' nèka. Wahdahu wahdah. Rèken kalowar mani adâ' marghâna nèka. Mon kalowar mani bibina kan mesti nyeddhing, lo' mungkin lo' nyeddhing kalowar. Nèka mungkin amèmpè arèya nèka. Al-kharij, wa la yubtilul wudu'a. Nah, lo' bâtal lamon kalowar mani tok. Misal sampèyan tèdung toju', amèmpè, kalowar mani. Nèka lo' bâtal wudu. So, cuma sampèyan dhângnga bhâjângnga, kodhu mandi, karena wajib mandi. Fala yubtilu, maka lo' abâtallaghi ponapa kalowar mani, al-wudu'a dâ' wudu. Anapa? Li'annahu, karena saongghuna kalowara sperma nèka, aujabal ghusla, awajibaghi mandi. Wa lamsuha, dan termasuk bâtalla nèka lamsuha, nyeddhingnga kubul bi' dubur, amdan au sahwan, baik sengaja ataupun tidak, bi butunir roha, kalabân tabung pakdhâpakan. Au butunil asabi', otabâ ghârighi', tabung ghârighi'. Hala kaunihima min nafsihi au ghairihi. Baik nyeddhing fi min nafsihi, andhing dhibi', negghu' dhi'-andhing dhibi', au ghairihi, atau andhing orèng. Nèka padâ bâtal. Walau li waladihi shaghiri, sanajjân li waladihi, ka andi' ana'na, ngèlaèn ana'na misalla. Kan mesti nyeddhing mon ngèlaèn ana'na nèka. As-shaghiri sè ghi' kènè', nèka pagghun bâtal. Ka ibni lahdhatin, nah, nèka sampè' ka ibni lahdhatin. Akadhi ana' taghâgghârân. Sampè' ana' taghâgghârân nèka pagghun membatalkan. Rèken èadâ' duwâ', èadâ' bi' jhâlân budi. Baik bersambung atau tidak, madama ismuhuma, apa ini sanajjân? Madama selama cekka' ismuhuma namanya. Maksudnya, bâdâ orèng kennèng ketthok èadâ' misalla. Nah. Pas ètegghu' bi' sampèyan ta'-kèta' nèka. Lah nèka bâtal. Sekalipun tadâ' lo' apolong bi' orèng. Misal bâdâ orèng kecelakaan pas alat kelamin nèka pegghâ'. Rèng nolongèn kalèro ètegghu', lah nèka bâtal. Muttasilaini, sambung bi' orèng, au munfasilaini, otabâ tapèsa bi' orèng nèka. Madama ismuhuma, selama ghi' anyama nèka. Rèken sèkona ghi' pagghun, berarti kan pagghun anyama alat kelamin. Nah, nèka bâtal. Falau duqqal munfasilu hatta zalal ismu lam yanqud. Lah, saompamana sapè èkerra' anona nèkana. Pas èsèr-sèr sampè' tadâ', sampè' lo' arobâ. Pas ghâbây abon. Nah, nèka kan lo' anyama apa? Lo' anyama alat kelamin sapè, la anyama abon. Nah, nèka lo' ponapa? Lam yanqud, maka lo' mètallaghin. Wa minal qubuli, dan termasuk dari kubul, termasuk dari sè duwâ' èadâ' nèka, al-bataru, al-badru, nèka Andi' rèng binè', lamon bhâsa Indonesia nèka klitoris. Nah, nèka bhâi. Wal kulfah. Kulfah nèka seperti kelopak. Nèka mon lakè' la marè binè mestè onèng nèka. Nèka kan persis neng lobâng nèka, ghir-pèngghir nèka. Nèka pagghun bhâtal. Hala ittisolihima, ketika asambhung la bi' orèngnga. Fa in quti'a, la lamon lo' asambhung, fala naqdha, maka fala naqdha bihima, maka lo' bhâtal. Nah, nèka karena aslina bânnè nèka. Nah, kèng pengikut nèka. Wal muradu bid dubur. Nah, nèka. Apa yang dimaksud dengan dubur? Apa? Lobâng budi. Multaqa manfadhihi zahiran. Panèka tempat, napa nyamana? Bertemunya lobang tembus, zahiran bagian luar. Nah. Wa minhu ma yadharu indal istirkha al matlubu fil istinja la batinan. Sè koca' dubur nèka adalah lobâng nèka intinya ghâllu nèka. Nèka ya, dan sè èkatèla' ketika sampèyan buang air besar, kèng teppa'na lo' ajhen. Nah, nèka lho. Bânnè teppa' ngajhen. Mon teppa' ngajhen nèka kan mungkin kadhâlemman sampè' katèla'. Nèka sampèyan teppa' nèngkong, nah, nang-tennang, bânnè teppa' ajhen. Mon teppa' ajhen nèka jhân katèla' sateppa' ghân nang-tennang tok. Lah nèka sè èkatèla', mon sampèyan pafoto, èfoto, èberri' HP bâbâna, foto. Lah nèka sè èkoca' bagian belakang. La batinan bânnè dhâlemma. Fala naqdha bi batini halqihi dubura listitariha. Maka, lo' saompamana sampèyan neggu' lem-dhâlemma dubur tanpa nyeddhing dari luar, fala naqdha, maka lo' bhâtal. Cuma kan lo' mungkin nyeddhing lem-dhâlem tanpa nyeddhing dari luar. Nèka, anu nèka, semmo main logika nèka. Listitariha, karena ketutupa bhârâng nèka. Wal muradu bi qubulil mar'ah, napa sè èkoca' anu rèng binè' nèka? Rèken apa nyamana ya? Vagina lah bahasa Indonesiana. Multaqa sufraiha. Ketemunya, kaulâ la nyaman kèya nèka asli. Rèken ketemunya dua bibir. Rèken bâdâ dua bibir, koca'na neng, koca'na nèka, nèka ghi. Wa ma bainahuma, di antara dua bibir nèka bâdâ sesuatu, min bathorin, dari seperti biji. Nah, nèka. Wa manfadin, dan lobâng. Nah, nèka sè èkoca' anu rèng binè'. Nah, mon sè abinè mestè la onèng, mon sè ghi' lo' abinè tako' lo' onèng. Nah, nèka anu rèng binè'. Nah, nyeddhing nèka la bi' pakdhâ pakatanang, la bi' napa nyamana bu'-tabu'eng ghârighi' nèka bhâtal. Nah, kemudian bhâtal polè berikutnya. Wa talaqi basyaratai dzakarin wa untha. Tanyeddhingnga duwâ' kolèng rèng lakè' bi' rèng binè'. Yakinan, secara yakin nyeddhing. Amdan, baik sengaja, au sahwan, otabâ kaloppaèn. Wa in kana ahaduhuma mukrahan. Sanajjân sèttongnga nèka èpaksa. Au jinniyan, otabâ sèttongnga nèka bhângsa jin. Nèka berarti khusus orèng sè ngatèla'an nèka, mon nga' kaulâ lo' bisa. Au jinniyan, otabâ sampèyan nyeddhing jin binè', nèka lo' bhâtal. Apa? Bhâtal. Au mayyitan, otabâ mayyit. Nah, kan bâdâ orèng mandi'in mayyit, gitu. Nah, sè mandi'in nèka, lamon laèn, laèn apa? Mon sèttong lakè', sèttong binè', ghi. Nèka bhâtal, sè mandi'in. Mayyit adâ' mayyit bhâtal. Nah. Lakin la yanqudu wudu'al mayyit. Lah, mayyit iyâ lo' bhâtal, adâ' mayyit bhâtal. Ketemu nyeddhinga duwâ' kolè', baik sengaja maupun tidak. Balagha ay kullun minhuma yaqinan hadda syahwah. Kolè'eng orèng lakè' binè' ghellâ', nèka rèng lakè' bi' rèng binè', nèka la rajâ. Dâpa' dâ' bâtessa. Bisa nyahwatin. Rèken rajâna nè'-binè' nèka, mon angghep la sekitar omor 15 nèka kan bisa syahwat orèng. Normalnya manusia bisa nyahwatin. Mon na'-kana' kènè' ghâllu na' binè' kan lo' syahwat. Lo' nyahwatin maksudnya, ghi. Bânnè na'-kana' sè syahwat. Lidzawit tiba'is salimah, bagi orèng sè punya syahwat normal. Nah. Wa in tafat syahwatu li haramin wa nahwihi. Nah, sanajjhân orèng sè nyeddhing nèka orèng la towa. La lo' syahwat marghâna pikun. Pikun nèka kaloppaè nyaman pikun ngalolè ca' Madhurâna. Sekalipun orèng jhâ' ngalolè, nah, lamon neng kitab nèka ghi, bâdâ kalimat sahwan, sahwan nèka kaloppaèn. Kaloppaèn nèka, misalnya sampèyan ghâdhuwân orèng tetangga pikun ampon nyeddhingan, èngghi bhâtal makè pikun. Dhing lo' pikun, dhing pikun, wa lo' bhâtal, pagghun bhâtal. Nah, pasèra sè koca' nga' nèka bisa bhâtal nèka, "Wa laisa bainahuma mahromiyatun," bân tadâ' di antara duwâ' orèng sè patang seddhing ghellâ', mahromiyatun panèka bhângsa andi' mahrom. Maksudnya, keterikatan mahrom. Yakinan, secara yakin. Binasabin, kalabân nasab. Ai artinya qarabatin, punya kekerabatan. Au radha'in, otabâ rodho', tarètan susuan. Au musaharatin, otabâ musaharah, persemendaan. Persemendaan nèka hubungan lakè binè, matowa. Nèka lo' bhâtal. Nah, orèng mon mahram, enga' ana'. Nah, nèka èterrangaghin. Fal mahramiyatu, maka dhinèng mahram. Ithnatani, duwâ', wa isyruna, dan 20. 22. Bânnya'na 22 bigghi'. Mahram nèka bânnya'na 22. Bânnè 22 orèng, ghi, 22 bentuk. Sittatun, nomer ennem bigghi', ummiyatun, sabângsa ibu. Ennem nèka anyama embu'. Al-um, embu' dhibi'. Wal um minar radha', embu' sosowan. Wa ummuz zaujah, dan embu'eng binè. Wa ummul mautu'ati bi milkil yamin, dan embu'eng budak binè' sè marè èkapolong tèdung la bi' bapa'. Nah, mangkèn nèka tadâ'. Wa mautu'atul ab bin nikah, bân orèng binè', nèka embu' kabellun nèka maksodda. Embu' kabellun binèna bapa', bapa' abinè polè. Marè polong tèdung bi' bapa', nèka lo' bhâtal. Dhâddhi embu', misalnya sampèyan ghâdhuwân orèng towa pas orèng towana binè ngadâ' omor, pas bapa' ngabinè polè. Nah, la nèka dâ' embu' nèka lo' bhâtal. Pokong bi' bapa' marè tèdung polong. Èngghi mon lo' tèdung polong, bi' bapang. Ghi lo' batal, nèka kodhu tèdung nèka. Kan ngerti maksud tèdung nèka? Wa sittatun, dan ennem, bintiyatun, panèka aropa ana'. Bintun, sèttong ana' binè'. Wa bintun minar rodho', dan ana' rodho'. Rèken ana' sosowan. Wa bintu zaujah, dan ana' angdinè. Idza dakhala bil um, lamon embung marè katèdungin polong, polong tèdung. Abinè orèng andi' ana' binè'. Raddhin kèya, mor-omor para' padâ. Lah nèka, lamon ghi' lo' tèdung polong, bisa ngallè dâ' ana' nèka. Lamon marè tèdung polong lo' bisa, karena mahram, lo' bhâtal. Mu'abbad nèka ponan. Mu'abbad nèka adâ' bhâtalan salanjhângnga. Wa bintul mautu'a bi milkil yamin. Nèka ana'na budak binè'. Nèka la tadâ' mangkèn nèka. Dan ana' kabellun. Orèng binè' sè èkatèdungin polongè ana', rèken manto. Wa thintani ukhtiyatun, dua bhangsana ukhtiyah, persaudaraan. Al-ukhtu tarètan binè'. Al-ukhtu minar rodho', tarètan binè' rodho'. Wa thintani khaliyatun, dua thintani khaliyatun, bhangsa bèbè'. Khaliyatun bèbè' tarètan embu'. Al-khalah minan nasab, sèttong nèka bèbè' tarètan embu'. Embu' andi' tarètan binè', nèka lo' bhâtal. Kemudian bèbè' tarètanna embu', kèng tarètan rodho'. Rèkenna lambâ' ghulâ nèka ghâdhuwân bi' emmun, nyemmun tokang pècet nèka. Nèka kan tarètan rodho' sareng emba ghulâ. Rèken embung sampèyan nèka andi' tarètan rodho' binè'. Nah, nèka sampèyan lo' bhâtal. Wa thintani ammiyatun, dan sè nomer berikutnya ammiyatun, bhangsa kabèbè'an, kèng tarètanna bapa'. Nah, la padâ nèka, ammun nèka tarètanna bapa', kholun nèka tarètanna embu'. Lamon neng fikih padâ, kèng neng hukum waris laèn. Am minan nasab, tarètanna bapa' dâri nasab, otabâ tarètanna bapa' dâri rodho'. Wa arba'atun, dan sè nomer empa', bintiyatun minal ikhwah, ana'eng tarètan. Bintul akhi, sèttong, ana' binè'eng tarètan lakè' ponakan. Minan nasab. Wa bintul akhi, dan ana' binè'eng tarètan lakè' dâri rodho'. Tarètanna sampèyan andi' saudara rodho'. Nah, andi' ana', la ana' nèka lo' bhâtal. Nah. Wa bintul ukhti, dan ana' binè'eng tarètan binè' dâri nasab. Wa bintul ukhti minar rodho', dan ana' binè'eng tarètan binè' dâri rodho'. Nah, nèka sè koca' mahram. Nah, manabi mahram ghânèka, nèka lo' bhâtal. Nah, bâdâ sabâgiyân pendapat nèka, enga' bâdâ imam-imam sè laèn nèka kan lo' abhâtallaghi nyeddhingngè kolè' nèka. Coma kadhâng orèng nèka sala paham. Lo' nyeddhingngè kolè' nèka lo' bhâtal, bânnè berarti lakè' binè' nèka ollè nyeddhing. Orèng lakè' binè' Bânnè mahram, nyeddhing. Noro' madhab sè lo' mbatallaghi, memang lo' bâtal. Cuma hokom nèka haram. Nyeddhing lakè' binè' nèka. La nyeddhing ghellâ' nèka bila hailin kalabân tanpa lèng-alèng. Walhasil, dhinèng kesimpulannya, inna talaqqi naqidun lil wudu. Nyeddhinga kolè' nèka membatalkan wudu, bisyurutin, kalabân syarat-syarat. Bisyuruti sittatin, kalabân ennem. Ahaduha, sè nomer sèttong, ayyakuna bainal mukhtalifaini dzukuratan wa unutsatan. Sè partama, kodhu laèn lakè' binè'. Sèttongnga lakè', sèttongnga binè'. Nèka syarat partama. Tsanihima ayyakuna bil basyarati. Sè nyeddhing nèka kolè'. Duna sya'ri, bânnè obu', wassinni, bânnè ghighi, wadh-dhufri, bânnè koko. Nah, mungkin kokona obu' sè nyeddhing, ghighina nyeddhing, nèka lo' bâtal. Wa tsalitsuha, sè nomer tello', ayyablugha kullun minadz-dzakari wal unsa haddan yustaha fihi. Sè nyeddhing bi' sè èseddhing nèka lakè' binè' nèka, dua-duanya kodhu dâpa' dâ' bâtes bisa èsahwatin. Maksudnya sè morajâ. Mon bisa menimbulkan syahwat dan nèka. Bânnè na'-kana'. Lamon sè lakè' rajâ, pas binè' kènè' ghi' bâji', lo' napa? Nèka kan dua-duanya kodhu padâ. Mon sala sèttongnga lo' padâ, nèka lo' bâtalen. Falau, nèka bâdâ. Falau balagha ahaduhuma dunal akhar fala naqdha likullin minhuma. Maka saompamana sè dâpa' nèka sèttong, sè lakè' omor 18, sè binè' omor 6 taon, nèka lo' bâtal, na' dhika nèka lo' bâtal. Otabâ sabhâligghâ nèka lo' bâtal. Sè nomer empa', wa rabi'uha, dhinèng sè nomer empa', adamul mahramiyah bil yakin. Tadâ' hubungan kekerabatan, lo' mahram. Khamisuha, dhinèng sè nomer lèma', alla yujada hailun bainahuma. Adâ' dhâng-adhâng. Rèken lo' apen-lampen, langsung nyeddhing. Mon bâdâ pen-lampen, lo' bâtal. Sadisuha alla yakunu juz'u ahadihima munfasilan wa huwa dunan nisfi. Alla yakuna, bân kodhu bâdâ ponapa bhârâng sè èseddhing nèka lo' apèsa dâri bhâdhânna. Wa huwa dunan nisfi, lo' è bâbâna sapa. Maksodda, èngghi, Pak, mon, ini urusan lo' normal, nèka. Tanangnga orèng ducol, misalnya, bâdâ orèng kecelakaan, tanangnga ghâggâr. Sampèyan andi' wudu, sampèyan binè', Pak, tanangnga nèka tanang lakè', otabâ tabhâligghâ. Alla yakuna juz'u ahadihima munfasilan. Nah. Lah, ini kan ducol tanangnga, otabâ ghâriking misal ducol. Lah, nèka lo' bâtal. Cuma nèka sè koca' lo' bâtal nèka wa huwa dunan nisfi. Lo' sampè' saparo. Mon ghenna', Tanangnga ghenna', saghâghâr, ghenna'. Nah, nèka ghi' bhâtal. Nah, lamon lo' ghenna', arè kana car-mencar. Nah, non-ghânon. Arè kana tal-talan, bâlâ. Kennengnganna bom misalnya. Lah nèka lo' mbatallaghi dâ' wudu. Lim. Oke, maka ampon pokol 5.30. Cokopaghin ghân ka'dinto. Dhâddhi pamaosan, moghâ-moghâ parèngnga manfaat, moghâ-moghâ ètarèma'a sagala bentuk ibadah. Wa zawalul aqli ay tamyizi bi ayyi wajhin, wallahu a'lamu bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ya Allah, ya Rabbana, lakal hamd. Kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanika, Allah. Sallim salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal. Allah, Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa tahajjudana wa tadarru'ana wa ta'abbudana wa tammim taksirana ya Allah, wa tammim taksirana ya Allah, wa tammim taksirana ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi barakatil Fatihah. Alhamdulillah. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto korang langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.